den e próksimo simannan, lunanan, nos representashon den Rijksministerraad ta bai wòrdu kargá primordialmente dor di ministernan di gabinete aki mes. I mi ta kere esei ta un señal pa pueblo tambe ku nos por hasi kosnan diferente, nos por i esaki no ta solamente redukshon di gasto, pasobra esei tambe ta un aspekto ku lo bin ku esaki, pero mi ta kere tambe e ta karga e vishon polítiko i mishon polítiko hopi mas estrecho ku e lasonan ku Hulanda na e momento aki. Dus bayendo bèk na bo pregunta, mi ta haya un lástima ku profeshonalnan den komunidat tin ya ta papia asina di polítikonan i sigur representantenan di e komunidat i ya ami sigur no ta bai duna un reakshon i mi no lo duna ningun komentario na e forma ei ku ami a risibí, sigur ku no. Mi ta asombrá pa e polítika ku na e momento aki nos ta bezig ta wak sigur di opositornan. E discordia ku mi ta wak ta wòrdu kreá mucho mas, mi ta masha sorpresá ora mi wak na e momento aki miembronan di oposishon ta hibando sierto kampañanan kontra Rijkswet, miéntras ku e eks prome minister mes a publiká 2 dia pasá riba Facebook ku 90% di Rijkswet el a laga kla atras. Na e momento aki nos tin ku ta transparente, responsabel ku finansas, pero nos no mester tin miedu di transparensia tampoko ni miedu di supervishon. Si un pais ta wòrdu bon manehá, nos no mester tin miedu di nada di esei. Asina ta ku hopi ánimo nos ta gobernando e pais aki i nos ta keda pone énfasis riba e parti positivo aki pa nos por duna i deliver tambe na e komunidat. Den todo kaso e gabinete aki ta karga representashon di kasi 25,000 hende i mi ta kere representashon ei ta un representashon tòg grandi di nos votadónan. Dus ora ku ta referí na pueblo kompleto no ta kontento, mas mi ta eigenlijk ripará ku opositornan na e momento aki no ta kontento, kual tambe ta sorpresá mi inmensamente, pasobra ora ku mi wak e lider di e frakshon mas grandi di oposishon na e momento aki, ex prome minister, e mes ta deklará públikamente ku el a laga 90% kla di un Rijkswet atras, anto lokual ku mi ta kere ta hopi importante pa nos splika komunidat, aunke ku nos a hasié vários bes i mi ta kere nos tin ku keda ripitié, ta krea impreshon efo ku un Rijkswet ta kla, ku e ta done deal, anto ku no tin nada mas pa hasi, el a wòrdu entregá. Anto si mi no ta ekiboká, mi mes tabata parti di e proseso na 2024 i bèrdat nan EPCO a wòrdu palabrá ku momento ku e konsepto ta final pa wòrdu tratá e tin ku bin Staten promé i klaro, pasobra bo tin ku haña un mandato di bo parlamento promé ku e por wòrdu ofisialisá pa wòrdu tratá den un Rijksministerraad. Ora ku un konsepto ta kla, bo no por entreg'é e konsepto so sin un advis. E mester bin meskos ku tur landsverordening tin ku haya un advis di Raad van Advies, un Rijkswet tin ku haya un advis di Raad van State. Pa e haya e advis, RMR tin ku pidi e konseho. Ora ku e konseho aki keda kla, e ora ei bo ta haya tur loke ku ta e nota ku ta bin despues di e konseho, preguntanan ku ta bai wòrdu hasí na e gobièrnunan, anto e rapòrt, tur loke ku nos risibí kompleto komo dosié ta wòrdu entregá na e parlamentonan. E tratamentu ta kuminsá ofisialmente e ora nan, e diálogonan ta kuminsá ofisialmente, e e oportunidat pa moshon, oportunidat pa amienda, e oportunidat tambe pa un parlamento bisa ku no, nan no kier e Rijkswet. Esei tambe ta e poder ku nan tin.